Saturday in the morning, it's May 23. O, 23 yana. Diri pa, ada. 22 pala, Budoy. Advance thinker ka man. O, 23 na, Budoy. O, today is May 23, 2026. Time check, Budoy. An oras, 8:25. Mga 9:25, anhi na kita. Okay. O, mapa-Zimbabwe na la. O, mapa-Zimbabwe na liwat kita. Ha? Oo, kukuha kita hiton snorkeling ni Nanay, kay pan-snorkeling ni Nanay Landa. Oo. Kuan la it aton yana Juan-dos, kay patron yana Salvador, Budoy. Ay pagkinuan kay magupay yana it sumsuman didto. Oo, napapiang. Alam na this, kun tikain kita niyan, bisan mag-inuran. Oo, we will try our best. Oo, mag-inuaw la kita ngadto. Sige la, o, pijada. O, tala, Juan-dos la it aton, ha? Okay. Lord, guide us. Thank you, Lord, for the rainy season. Oo, sometimes it's cold outside. And sometimes it is very hot. That is why. Oh, may nagpapatutdo akon pag-in-English. Imbis ko na mababarya. Diri, ah. Di ba kuno college graduate ka? Di ba college graduate ka? Oo. Hindi naman ibig sabihin nga nakapag-aral, eh, may pinag-aralan. Ang iba, hindi edukado. Katulad ko, I'm not well-mannered. I'm not well-educated, but very well-mannered. Oh, mannered! Kirasa nimo. Hala, let's go! O, reggae kita man, di man ta ginpipinamati. Maupay ini nga ginpinan-download nga mga kanta. Mga inspirational ba, oy? Oy, ano ka? Maupod ka? Ngadi ha kuan. Sus, kay diri ka makasakay, adang. Oy, ani ka man, happy birthday! Man, maupay ini nga mga music. Man. Wow. Sa bawat saglit na ako'y humihinto, mas lumilinaw ang tinig ng puso ko. Hindi pala sukatan ang bilis ng takbo para masabing may nararating ang tao. May mga landas na mabagal dumaloy, pero doon mo mararamdaman ang tunay. Bitawan mo ang bigat ng kahapon, hindi mo kailangang pasanin hanggang ngayon. Sa bawat paghinga mong marahan, may paghilom na dumarating ng kusa lang. Ikaw ay agos ng kapayapaan. Banayad ngunit kayang magpagaan. Sa gitna ng unos at kalungkutan, may liwanag kang hindi matitinag kailanman. Ikaw ay awit ng pusong malaya. Hindi natitinag sa gulo ng mundo nila. Kapag pinili mong mahalin ang sarili, mas makikita mo sapat. Oo, adi lagi kaya palo. Palagi. Palo na kita, Budoy. Lamang, ngunit malalim kong maramdaman. Mamaturon kita niyan, ano, maraso dito, kuan na daw. Pati ito kada attorney. Nag-inimagine kita kuan. Nag-inimagine kita iton pakdol. Ay, palo. O, siguro, adlaw-adlaw din pagkaburuhaton. May din karigsigngan, no? Maghinurubya ka ngani pagpalit hin, o pag, kun diri ka masugot, maghinurubya ka ngan tunyo. Kinahanglan adlaw-adlaw ka gud mabutong, masugot pagpapalit hin oxygen, Budoy. Okay, lifeline ito ni Nanay Landa, tunyo, ha? Pag-urubya. May kasal na liwat ada. Ano, pangaon? Oh. Ay, Adi la maya, ha, adi la maya. Kita baga magpakasa sa bisan la ito. Bisan la ito niyo baga. Bisan la ito niyo makasasala. Oh, gido, naibos la kita. Oh, ginbalo lang ka doon. Makasasala ka to niyo. Otro pa kuno. Otro pa. Babalo lang ka na. Yay? Ayaw, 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 ayaw. Not today. Ayaw, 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 ayaw. Mao ini title hinin. Para iton baga naruyag hinin. This is a very spiritual song o something nga baga nakakahatag hin mga inspirational, baga if you are in mood of depression and anxiety, this might, you know, cheer up your soul. Charot! Man, oo. Sarap sa Tainga Volume 3, spiritual song. Oo, reggae. Spiritual roots. Ganado hiya. Ano, ayaw lang. Of just reggae. O, may-ada liwat gin-download ko gihapon nga kuan, mga kanta. O, yan, kita dinhi. May-ada gihapon mga kanta nga biblical, pero reggae hiya. Mo, sige. Ay, gido, pag-rintrimis, ah. O, gido, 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 gido. Maupay na la kita nagsusugad kita, hin danay kita mag-inulihat, pero may camera, ha? Tunyo, baga pagpadara, danay ka ba naman, pero diri kita bayolente. Diri kita bayolente. Oh, side effect. Side effect la ito. Oo. Nanilan damo gid. Nani ito na. Istoryahan ko na la kamo gihapon. Waray man la ini, ano? Nanilan di gihapon, ito niya, ha. Nagpapakabati-bati hiya. Kita, hirayo gihap ito ti kuan. Dito niya, isasampiton to niya. Imo yan tatawagon, dito niya mabati. Basta nga niya rani. Pero nagpapakabati iton kay Grayo. Tabukit Plaza, nakabati lugod to niya, Tabukit Plaza. Pamati ko, amo dito. May-ada na tada, baga, bertod. Okay, mga huri, mga rahot, mga kuan, mga duwende, mga tubak, nakakabati kita. Yay? Ano, ADHD? Ayaw, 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 ayaw. Diri, diri, diri. Oriented sa God. Kuan la ito. Siring pa, it's a gift. Gifted child gud, ano, ano ka, promil. O, ano pa ba ito sa mga round rin na? Sige. 4 minutes, okay. Pwede na iton. Man, dinaton niyo, man. Man, man. Sukot ko iton dida ha kit, ano iton, tito, nga bakante. Oh, man, dito na ako, dito na pag-ukoy. Man, dida man, bubutangan nim dida hin balay, man, dida. Man. Man, dida, bubutangan nim balay. Kay ano, kasagaran bagyo, tikang didto, no? Tikang didto ha Pacific. It hangin hiton, o, hiton safety hiton dida. Didto gihap ma-landslide, waray gihap hiton landslide. O, kay batot kuan niya. Kahusay dida pag-ukoy, Budoy. Do, damo iton dida. Damo iton kasangkayan, no. Ito man, nagbaw gihap. Ito ngani na, ito man, no, nataghoy. Ito na, kuan. Ato, ato, kinita kamo. Ato man. Oo, may-ada na wave. Lungkot, mga aninong matagal mong yakap, sa bawat paghinga mong marahan, may kapayapaan kang matatagpuan. Ikaw ay himig ng payapang diwa, banayad ngunit kayang magpagaan ng dala. Sa gitna ng unos at mabigat na gabi, may liwanag kang hindi nawawagi. Ikaw ay apoy na marahang init, hindi nananakit kundi tahimik na kapit. Kapag minahal mo ang puso mo, makikita mo. Oh, di man trading mo, pinagkagaot mo. Yan, ang magkukurendot kita niyan pag Tanggal. Buo ka ng totoo. Yana, patumba liwat kuno. Pwede man yan sugaron, salaya pa ikot. Salita, ngunit sila ang nagturo ng halaga. Hindi kahinaan ang mapagod minsan. Lahat ng tao'y dumaraan diyan, at bawat luha na iyong tinago, may dalang lakas na huhubog sa'yo. Darating din ang araw ng ngiti na mas malalim kaysa dati. Huwag mong pilitin ang bawat sagot. May mga bagay na kusa lang bumibigay. Wala ka na ni Buroy kay Lubnim. Yana, pala kita pamator hin mauran ko di. Wala ka na di pamator. Madlos man na di. May Kiling Salvador. Mauran di. Wala ka na di. Siguraduhon ko la nga may dinhi brain home ini, Budoy, kay bunok. Oo, Kiling Salvador. Inagi kita didto kanda attorney. Baga damo it mamarada, pero waray pa kita kita kon baga damo na tawo sulod. Makadi anay kita simbahan, normal. Ungot, amo rin sinisiring nga ungot nga pamatron. Makakausa ka la sasaka, di ka na mabalhin. Zero visibility. O, diri. 20-20, o, diri. 70-40. Makadi anay kita simbahan, ha? O, di man simbahan didi. Ano, sugaron ta. Mano. Agi daw. Man, dinhi, okay. Adi na kita simbahan. Ala, oras na. Oo, alas 11 kuan na, tapos na rin misa. O, sige na, dit karado, tinggan. Bunyag yana, bunyag. Oo. Alagad. Dito, nag-atraka ka man. Pero kay, kuan yana hit kapistahan, ah. Pero Santos. Makuri kay, makuri pagsasaad nga. Di ka nakakadto kay, ito kay patron ko dito. Kapista, diri man ito aton pagkadto ito pangaon. Ito aton ito pagkuan it. Kaya pag sa Linurog, mag-iusa iton kapistahan. O, adi na, ang pauraw na ito niya. O, diri ko tapos it misa. One life. Sa katahimikang dumarating kusa, parang humihinto ang bigat ng diwa. At sa pagtingin sa loob ng sarili, may liwanag na matagal nang nandiri. Hindi pala kailangang maghanap sa labas. Ang hinahanap ko'y nandito sa landas. Sa bawat paghinga na marahan, may sagot na dahan-dahang lumalapit lamang. Bitawan ang bigat na dala-dala. Hindi mo na kailangang mag-isa. Sa bawat tibok na dahan-dahan, may kapayapaang gumagabay sa landas. Ikaw ang ilaw na tahimik sa dilim. Hindi kumikislap pero laging dumadaloy rin. Sa bawat hakbang na hindi mo batid, may gabay na marahang sumasapit. Ikaw ang ilaw sa loob ng dibdib. Hindi nawawala kahit mundo'y gumigipit. Kapag pinili mong yakapin ang sarili, makikita mong buo ka palagi. May mga sugat na walang tunog, ngunit humuhubog sa pusong malalim na buhay. Ang bawat unos na dumaan sa'yo, may iniwang lakas sa pagkatao mo. Hindi man ngayon malinaw ang lahat. Anak ug Espiritu Santo. Human na an misa, bangon niyo an kamurayaw ni Cristo. Señor San Jose, iampo mo kami. Maupay nga patron ha iyo tanan. Sa pagitan ng hangin at hininga, nandiyan ang payapang diwa. Hindi kailangang magmadali, ang lahat ay may daloy at laya. Kapag tahimik ang puso at isip, doon lumilitaw ang tunay na tinig. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, hayaan mong dalhin ka ng agos ng oras. Hindi nasusukat ang lakas ng tao sa dami ng sugat o naging pagkabigo, kundi sa muling pagbangon sa lupa na may mas malalim na pag-unawa. Ikaw ay biniying dahan-dahang lumalago, kahit sa lupaing tila tuyo't bato. Sa tamang panahon, ikaw ay sisibol at magiging ilaw sa sarili. Waray espesyales an bungto kay waray pa eleksyon. Oo. Kasi, oh, waray, kay waray pa eleksyon. Taad. Ano pa man? Ano pa? Ano pa? Ano pa? Pampad. Next year. Next year. Next year. Waray pa man eleksyon. Ay, oh. Ay, Monsignor na kaya, Monsignor. Oh, yadi, kuan ta nira. Bye-bye. Damo hira dinhi, family. Makirag. Oray, padre. Oy! Tinuod liwat. Ay, sorry, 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 sorry. Makirag. No, waray kuno. Waray man kuno. Barangay. Barangay official. Oh, gusto namin pa, sabagay, kun baga patron, no? Piyesta. Oh. Ay, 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 kita pagkinakan. Ay. Ay, maupay nga patron, hain it iyo balay? Maupod ako. Charot. Okay, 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 para man eh. O, iton paklan sa Unta Tonyo, ano man? Pero kay makuri la kita baga makig-atraka hini. Ano daw, ano daw? Ano bubuhaton hini na, matikain kita. Kanda attorney ano? Bay nato Bindin, saan kita man Bindin? O, daw, makuri kita hini magminor balagat-bagat. Woo! Oo, ay, kuan. Salvador. Ha? Marasa na di yan. Iton ngani nga, iton bulalo ba nga nakausa la nim pakaladkari, tapos iton niya sibo, paghahangin. So, dali, matugnaw. Pero hawla. Hollow blocks ba iton? Pag nagmimikil ba nga sibo? Warit maupay. Maadi la kita matambay tira gawas. May-ada ngani umatraka, makuan kita. Ay, mapinga udto. May-ada ngani umatraka. Man, mamurmino do. Makuan kita. Makabit dayon. Oo. Adi, apretada, adi, apretada, adi nga nababawan. Nakagurok tak tiyan, Budoy. Ito yung padre. Hi Monsignor Gilbert. Mailiwon. Yeah. Marami ka naka-record. Ano man? Di na, nangungutlig pa gud, nangungutlig. Ito, ito, padre. Ini para kuan, ini itabon. Oo. San-o patron tabon? Tapos na ada. Waray pa. Mga ringit na diyan na tao kay. Ay na. Kini kita parada. Samtang adto nangangaon na dira. Pagdara lagi tan payong. An dingit kanda, kanda ko ano. Anay balinta. Oo. Parong ani kita, parong ati sir. Kita akong kabulig, taga dinhi gihap. Talaga. Dito pala. Pagkadto na mo, ipalusad ko. Pagpapayong, hindi na ko record tao. Ito na. Ganto na kita. Para service. Ay. Ganado. Paklay. Pansit. Kuan nira barangay, ano pa iton? Bagan may-ada man nira nanhatag man hin baga school supply. Ambot kon makakuan adto hira ngani. Activity. Oo. Tawag ito. Oh, fire. That's it. Ay, para malingkuran dito. Bibidyohan ta la. Bibidyohan ta. Ano ito? Ay, pag-upunan tak na, pwede madikit. Tapos pwede pagpurot mo. Ipurot. Na-second the motion pa, ano? Marasa liwat. Kamo nga nagluto ini. Ha? Kamo nga nagluto ini? Ang saba naman, naton la adto. Maadi chef cook, chef cook. Ano? Chef cook. Wala kami ini. Barangay Taanod. Ala, kay kanina kay gin-iliwan mga opisyales ni Monsignor. Excuse ako. Sige. Di, kuan ba, Monsignor, kuan, Urbina. Waray man kuno mga kuan, sabakay kuno, kay waray pa man kuno kuan, eleksyon. Tahala. Magkuan ako, salamat ha. Ayaw ko naman, ayaw ko naman. Ano? Papa, makuan ako. Thank you. Didto ba, Papa? Ha? Didto ba? Oo, sige, ano, makuan na kani kay igkukuan ko pa ini. Kanina pa kadto ka, kuan, Kampitig pagkuhan oxygen ni nanay. Oh, kumusta man? Baga na-response man. Okay naman niya. Okay. Mamata-mata. Okay. Baga, kuan kaya. Mother, thank you. Thank you. Mauli ka na? Oo, kuan na kani. Yes, one, two, three. Ada ano pa man? Masugad kita, matisugad na. Oo. Pauli kita, Tonyo. Pwede ini katurog kay mahagkot, Budoy. Tapos busog, ulo, dinugang pa didto ha luyo, Tonyo. Baby ribs nga na to, baby ribs, prinitos la. Mahumok. Oh, tala, sugaron ta la anay, ano? Again, this being your friend from another stars. Siyempre, tikang di Salvador, tikang Kampitik. Thank you, attorney. Yan, pagpakakuan, nakatukob-tukob kita. Happy Fiesta, Barangay Salvador. Oo. Ala, good night, sweet dreams, Mama. Chup, chup. Okay, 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 okay.